ũlau mamũtetheesye na lĩu na kũmwakĩa kyoo na nyũmba. Na mbua ya nthwa kwĩkwatw'a kwambĩĩa kyumwa kya kana mwainĩ wa 10 nginya kyumwanĩ kya mbee Disemba. Vilingi wa maũvoo. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, na aa nĩ maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Amanyĩw'a 18 kuma sukulunĩ wa Hillside Academy kĩlĩonĩ mbunge kya Kieni, kauntinĩ ya Nyeri nĩmatiiwe nĩ thayũ, vala angĩ 12 matiiwe na maũmĩsye ĩtina wa mwaki mũnene kũvutha nyũmba ĩmwe ya kũkoma sukulunĩ ũsu mwendonĩ wa saa 7 sya wĩoo. Sukulu ũũ wĩweta ta wĩ na amanyĩw'a 824, imwana 802 na eĩtu 422. Na ĩndĩ kwĩtw'ĩka kana mũvĩa wa kĩsomo nĩwakwatĩanĩa na mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ vamwe na mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kũtetheanĩsya ũito ũũ vamwe na kũnengeleelya ũiiti kwa amanyĩw'a ala maũmĩie. Atongoi kĩvathũkany'o evo President William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩmatumie ngethi sya ũkiakisyo kwĩ asyai, amanyĩw'a na alimũ sukulunĩ ũsu. Ala makwatie maũmĩsye no maendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũla wa Mount Kenya. Caleb Kyalo na maũvoo. Matukũ 6 ma mwei wa kenda mũthenyanĩ wa Wakatano mwakanĩ ũũ wa 2024, Kenya yaamũkĩa ndeto sya kũmakya. Sukulu ũũ wa Hillside Endarasha Academy kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kieni, kauntinĩ ya Nyeri, ũkĩlivoti amanyĩw'a 17 ala matiiwe nĩ thayũ kumanwa na mbanga ya mwaki. Domu ĩmwe ya sukulu ĩkĩvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ũũ na kũtia amanyĩw'a angĩ 14 me na maũmĩsye mai ma mwaki ũũ. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o twambĩĩe na ngavana wa kaunti ĩno ya Nyeri nĩwanengana ũsikie akĩmendea ũkiakisyo wĩ mwanya asyai sukulunĩ ũũ. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩka ũkunĩkĩli na kũmantha kĩtumi kĩla kĩetie mwaki ũũ. Lakini kwetu kama serikali ya kaunti, ningetaka mwanzo nikapeana pole zangu kwa niaba yangu na watu wote wa Nyeri. Huu ni mkasa ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia. Kwa mwalimu mwenye shule, pole, ni rafiki yangu. Tulikuwa juzi hapa na mheshimiwa tukipita hapa na tukazungumza na wale watoto. Ni shule iliyokuwa inafanya vizuri. Mũtandaonĩ wa Twitter, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nĩsyatũma ngethi syoo sya ũkiakisyo. Mũsumbĩ President William Ruto aweta ta ũũ, ngethi sya ũkiakisyo kwa endwa ma syana ii na sukulu ũũ, Ngai amũnenge vinya ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ, na kwa ala momĩie, nĩmende ũvosyo wa mĩtũkĩ. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aweta ta ũũ, nyie na Pauline twĩ na ndeto sya kwĩana kũmanenga asyai na andũ ma mũsyĩ ma syana ii ũkiakisyo, ateo Ngai evo kũmanenga ũkiakisyo wa w'o ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Ũla waĩ Prime Minister nake Raila Amolo Odinga kwĩsĩla mũtandao wake wa Twitter, ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ na anyanya ala maasya syana syoo kwĩsĩla mbanga ĩno, Ngai amũnenge vinya na ala momĩa ũvosyo wa mĩtũkĩ. Ũtũmane ta ũũ wanenganwe nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi kwĩsĩla mũtandao wake wa Twitter. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nake aweta ta ũũ, nĩ livoti sya kũmasya na syĩ na woo kuma Hillside kũya Nyeri, nĩvulana na andũ ma mũsyĩ na anyanya nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Ũtũmane ta ũũ ũkĩnenganwe nĩ Moses Wetangula, ũla nĩwe spika wa mbunge ya katĩ vaa Kenya. Musalia Mudavadi, mũnene wa maminista, nake akĩnengana ngethi syake sya ũkiakisyo, nĩwaweta kana nĩmekwĩkĩĩthya kana ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩwatwaĩw'a kũmanya kĩla kĩothotheeie mwaki ũũ, kũu akĩmendea ũvosyo wa mĩtũkĩ ala momĩie. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ nĩyendekaa yĩke ũkunĩkĩli mwĩanu wa kĩla kĩendee kũthotheea kũvĩvw'a kwa masukulu kũla kũendee ũkũsĩĩwa kĩla mũthenya na kũmantha nzĩa mbĩthĩanu ya kũminana na syĩko ii vyũ. Ũu waneenwa nĩ ndongoi ya amwaitũ kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kavindanĩ kala wakomana na ikundi sya amwaitũ, vala wenda silikalĩ na masukulu kwĩka mĩvango mĩanu ya ũmina syĩko sya ũvĩvya masukulu ila syendee ũkũsĩĩwa Makueni, na o ĩngĩ enda asyai kũtaa syana syoo ila syĩ na mĩtuo ta ĩĩ kwĩvĩthana nayo. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Mwandu Rose Museo ĩneena nĩwaũya mũno kwongeleka kwa syĩko ii sya kĩsomo masukulunĩ kũvalanywa nĩ kũvĩvw'a kwa ilasi, nyũmba sya kũkoma na mawalany'o angĩ ma kũkwata mbau kĩsomo. Vaa enda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kũlikĩla katĩ kũthiana kĩndũ kĩla kĩetete kũema kwĩanĩwa kwa amanyĩw'a ala mũno nĩmo meũlua nduthĩ ii, na kũkĩthĩnĩkĩa nĩ kana kũminana na thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa kĩla mwaka masukulunĩ ma vaa nthĩ ya Kenya. Sisi kama wazazi tumeanza kushikwa na wasiwasi ama tuko na concern kubwa sana vile watoto wameanza kuchoma mashule. Kila mahali unasikia kwamba watoto wamechoma shule. Hili ni jambo ambalo ni mzigo mkubwa kwa wazazi na pia kwa jamii. Na tukiangalia hali ya maisha jinsi ilivyo, tunaona ya kwamba wazazi wenyewe wanang'ang'ana kutafuta school fees, alafu watoto wakienda shule, tunaona wanachoma shule. Hili ni jambo ambalo serikali tungependa ikaweze kuangalia kwa umakini, ni kwa nini watoto wanachoma shule, ni kwa nini kumekuwa na ukosefu wa nidhamu. Wakati mzazi ameng'ang'ana kupeana pesa mtoto aende shule, alafu unakuta ya kwamba mtoto amerudishwa kwa sababu amechoma shule, kuletea mzazi mzigo mwingine. Kũvikĩa oyu, mainyiva masukulu atano nĩmaminĩte kũtũngĩĩwa kumana na amanyĩw'a kũvĩvya nyũmba sya kũkoma na angĩ kũlua nduuthĩ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Masukulu aa me vamwe na AIC Nyayo Girls kuma kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome, Matiko Secondary, sukulu wa imwana wa Ngoto na Makindu Girls kuma kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West, vamwe na Saint Peter's Kĩthukĩ na Maiani ila iviviwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa Wakatano ũũ. Sukulu wa imwana wa Makueni Boys, ũla wa Kalũlĩnĩ na Kĩsayanĩ nĩ ingĩ ila inatũngiwe ĩtina wa amanyĩw'a kũlua nduuthĩ, ĩndĩ vai malĩ ya sukulu ĩnaakwatw'a mwaki. Mimi naomba jambo hili likaweze kuangaliwa kwa umakini sana, ili watoto wetu wakaweze kutulia wakiwa shule, na pia walimu waeleze watoto umuhimu wa kuweza kutunza shule yao, maanake ingechomwa na watoto wengine, hawa hawangepata nafasi ya kusoma. Kwa hivyo inatakikana, pamoja na kusoma, watoto wanafaa kutunza maeneo ya shule yao na kuweza kupatia shule heshima, ili wengine ambao wanakuja nyuma yao wakaweze kusoma. Deputy County Commissioner wa Makindu John Mutai eneena kavindanĩ kau nĩwendaa asyai kũtaa syana syoo mũno ila syĩkwĩkony'a na mĩtuo ĩĩ kwĩvathana nayo. Ũvathũkany'o na ũu, eweta ngalama ĩla ĩkalĩkawa nĩ sukulu kĩla ĩvinda syĩko ta ii syakĩtĩka, nĩmo makethĩwa mayĩũngamĩa. Muko na kazi kubwa, na tuendelee kuwaelekeza hawa watoto wetu, kwa sababu wakichoma hiyo shule, ni huyo mzazi tu atakuja kulipa hiyo damage imefanya. So, tukiwa pamoja, tufanye kazi. Mũtongoi TV kuma Makindu kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, ũla ũkwatĩĩte ta Inspector General wa volisi Gilbert Masengeli nĩwasya kana ũkunĩkĩli no ũendee kũthũima umo wa mwaki ũla ũvĩvisye amanyĩw'a nginya kũtiwa nĩ thayũ kuma sukulunĩ wa Hillside Endarasha Academy kaũntĩnĩ ya Nyeri. Aineena kũya Mombasa na maovisa ma volisi vamwe na mangavana, Masengeli nĩwaweta kana nguthu ya maovisa ma ũkunĩkĩli nĩmavikĩte kĩsionĩ kĩu, ayĩkĩĩthya Akenya ũsũvĩĩku mwĩanu. O ĩngĩ, kaũ wa kũmina ũnywi wa nzovi ta wĩna muutĩa na ala meũkwatĩkana nthĩnĩ wa viasala ii nthũku nĩmekwoswa matambya mai ma kĩmĩao. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala watwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na maovisaa ma ũseseei, ũla ũkwatĩte mwanya wa Inspector General wa volisi Gilbert Masengeli nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũseseei nĩmaĩlw'a kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Our coming here was to have an interaction with the regional police security committees and the county police commanders at the coast region, just to know how they are faring on, security measures that are put in place to ensure that security and Kenya is secure, and also to appreciate them for the good work they've been doing to ensure that they've minimized criminal activities and crime being managed very well, as we also appreciate the members of the public for the cooperation and goodwill they've been working together with the police to ensure safety is there and all over this region. Nũkũweta kana kaũ wa ndawa sya kũmila nũkũendeea na ala makũkonw'a na viasala ũũ mavikĩĩe kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ kana kwovosya namba nene ya amũika ala maendee na kwaa nĩ kumana na ũtũmĩi wa ndawa ii. And on drugs, we've also put up measures to enhance more operations so that it is well managed and well minimized so that we do not have the drugs and those contraband goods, aliens coming from our neighbors, be handled well. Masengeli ĩngĩ nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana ing'endilĩ ila syĩthĩĩtwe iimang'eea simũ ngalĩnĩ na isionĩ kĩvathũkany'o nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya ma kĩ-mĩao, aweta kana maovisaa ma volisi nĩmakũendeea kũsyĩmana namo ũndũ vaĩlĩte. On regard of the criminal, nobody is above the law, and anybody found dealing with the drugs or any other criminal activity will be apprehended, will be arraigned in court of law, and due process will take its course. In regard to those smugglers who have been stealing phones from the pillions or from the passengers, most of them have been arrested. Those who have not been arrested, still investigation is undergoing, and at the end of the day, they will be arrested. They'll not go scot-free. We want to ensure the members of the public also to offer information that they have through to the nearest police station, through DCI Fichua numbers, or through anybody who can also assist on the same to ensure that we get hold of them. O na wĩ o vo, kũkonĩa ikw'ũ sya amanyĩw'a 17 sukulunĩ wa Hillside Academy, nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmaendee na ũkunĩkĩli kũmanya umo wa mwaki ũla wetie mbanga ĩsu. As we talk today, the investigations are underway. Hiyo shule ya Endarasha ambayo ni Hillside Academy, kuna wale walioaga na kuna wale ambao wamekuwa admitted katika Nyeri Provincial Hospital, na katika harakati investigation inaendelea, kwa sababu nao kuna timu zetu zile ziko kwa ground, na habari kamili ikipatikana tutawajulisheni. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mwaĩtu wĩna ũkũũ wa myaka 61 kuma kĩsionĩ kya Kyanika, Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, nũkũmaĩa andũ ma ngoo ya ũlĩu mavikĩĩe kũmwĩw'ĩa tei na ũmũtethya na lĩu, kũmwakĩa nyũmba o ũndũ ũmwe na kyoo. Ũu wũka ĩtina wake kwĩthĩwa akwĩkala thayũ wa kũvoya kumana nake kũkwata mbanga vala wakongiwe nĩ kamota mwakanĩ wa 2018, na vala kw'oko kwake na kũũ kwĩthĩĩtwe na mathĩna kuma ĩvindanĩ yĩu. Mwanziũ Mwanzĩa eweta syana syake ilĩ ta itathũkũmaa, na vala wĩkalaa e weka mũsyĩnĩ kwake. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mwakanĩ wa 2018, mwaitũ Mwanziũ Mwanzĩa nĩwakwatie mbanga vala wakongiwe nĩ kamota e wĩanĩ kavindanĩ kala watesaa matunda mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Kumana na mbanga ii, nĩwakomie sivitalĩ myei 9, na vala kuma ĩvinda yĩĩ maisha make maalyũkie. 2018, natũlĩkanga maaũ na moko. Mwanziũ yu ndatonya ũthũkũma na moko make, na vala yĩngĩ ũkũweta syana syake syĩ ilĩ ta itathũkũmaa, na vala wĩthĩĩtwe ũnyamaa mũno. Na kavĩsĩ kamanthaa kĩvarũa o na kũu Minjila, Tana River, kakwata kaũndũ mĩo ta 300 kwa mwei. Mwĩĩtu nake ndethĩaa wĩanĩ, nde na mbesa, kwakya nde na kĩndũ. Yu nyie thĩna o nakyo ndiĩ, nenda kwĩtethya ithekanĩ, o na nũmĩwe kwĩ nyamũ, na kyũũ kyoo kyakwa kyomokangie ĩvinda yĩu. Na nyũmba nayo ndĩvo, ĩndĩ andũ ala matonya ũndetheesya na lĩu ndiw'o. Akũelesya kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi kĩla kyeethĩiwe myaka ĩsu 6 mbĩtu, Mwanziũ nũwetie kana ũla wamũũmĩisye ta wanenganie ng'ombe ilĩ na vala syatewa watũmĩie ilovia ii kwa ũiiti. Mwaitũ ũũ na ũla wĩkalaa e weka ũtũinĩ wa Kyanika wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, nũwetie ta wĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kĩtai kumana nake kwĩthĩwa atethũkũmĩa, na vala yu ũtambũkaa nginya mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kũvoya no kenda kũkwata lĩu. Vai kĩndũ nĩ nakyo yu, o na lĩu nĩvo nendaa o ku taũni, ngwĩtye o ala andũ kũu mũtu kyaũ monzoea. Yu ala me ngoo ya ũlĩu o na teka ũndũ nĩmoke manzovekye ĩ nyũmba, neekyo, na lĩu nũnthĩnĩ w'o, ndiĩ naw'o. Namba kũũmĩa ninyie neethũkũmĩaa Garissa stage, ngaethũkũmĩa na ngavanda mũũnda wakwa, na ngeĩthya, na vai mũndũ nathĩnasya kĩndũ, na kĩw'ũ kĩtavĩwa na mbesa kũetwe vaa mũsyĩ, nĩtavĩwa na silingi 30 mũtũngi ũmwe. Mwanzĩu nĩwamaĩe andũ ma ngoo ya ũlau ũndũ ũmwe na ndongoi ĩvikie na ũmũtetheesya akwate kyoo na nyũmba yĩ kavaa kumana nake kwĩthĩwa kwĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ mate maĩlu. Ndithũkũma ũndũ ndiĩ na kũũ na ndimaa masikirevu monthe na moko. Vai kĩndũ ndonya kwĩka. Yu no ũtethyo nĩtethetw'e, ũtethyo nĩ serikali na mũndũ ala me ngoo ya ũlau mondethasya. Ĩĩ. Nakũnĩka mũsyĩ ũsu ndyawĩthĩa kĩndũ. Nethĩe nĩng'ĩwona syĩndũ sya ũkomea. Yu mbesa ila natethasya nasyo na andũ isu namanthie syĩndũ sya ũkomea sya kũua. Kwĩthĩa akitwa nĩ ũvoo ũsu wakwa, na nandetheesya namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0797811881. Nĩ ũkũlyo kwa andũ ma ngoo ya ũlau, ũndũ ũmwe na ndongoi kĩvathũkany'o, ivikie kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana mwaitũ Mwanziũ nĩwakwata maisha maĩlu. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma Kyanika, wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Mwaitũ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Mũkuru kwa Njenga, Embakasi ya Ĩtheo mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ mamũtetheesye kũmantha na kũvikĩĩa kũmwona mwĩsũkũũe wake ũla waaie matukũ 14 ma mwei wa mũonza na kũvikĩĩa ũmũnthĩ ndaaĩsa kwonekana ĩngĩ. Mwaitũ ũũ kwa ĩsyĩtwa Phyllis Wayua Kĩmeu eweta mwĩsũkũũe wake wa kamwĩlĩtu ethĩawa na mathĩna ma mwanya ma kĩ-mwĩĩ na ndaneenaa na vayingwa vandũ ũtamũmanthĩte kũvikĩĩa oyu, ateo ndaaĩsa kũmwona kana kwĩw'a livoti ya vala wĩthĩwa aĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, mwaitũ ũũ nĩwaelesya mavinda momũ ala wĩsĩlĩte nthĩnĩ wa kũmantha kamwĩsũkũũe kaa kake, na kala kaaie ĩtina wa kumaalũka nza wa nyũmba yoo ĩla mekalaa vaa mũtaanĩ wa Kĩsaki wa Mũkuru kwa Njenga. Nyie nĩtawa Phyllis Wayua, nĩnaaisye kana ketawa Agnes Wayua, twĩkalaa Imara Ward. Kana nĩ disability, kati normal, nĩkĩtaa ũkasenzya kũkaumya mai, na kũkaumya maumao, na kũkanenga lĩu. Kaumya o nyũmba kĩndũ saa 11, ndyaĩ kw'o. Kathi mala ma mwiso, mala ya mwiso kaweteilwe Embakasi Girls Gate-inĩ, vau kwĩw'a kalũsĩnĩ, na kuma vau ndyaesa kwĩw'a mũndũ ũkũmbony'a, ũkũndavya kana wakomanie nako. Nĩwaweta kyalo kĩĩ kya kũmũmantha Agnes Wayua kĩmũnengete mavinda momũ mũno, na maisha make kũvikĩĩa oyu nĩmaendee na kũvalana. Nĩnoosie hatua ya ũthi Embakasi, ya ũthi Children Home Kayole, nĩnaendie Soweto, nĩnaendie sivitalĩ kwa Lucy, nĩnaendie wotinĩ, nĩnaendie mochari, nĩnaendie Kenyatta mochari, nĩnaendie wotinĩ Kenyatta, nĩnaendie Mbagathi mochari, nĩnaendie Mbagathi mochari. Nauma vuvu nĩnasyokie nathi saiti sya Mũlolongo, nathi vonthe, nathi Soweto Children Home, nathi Kayole, nathi na kũu Nzirũ, kw'onthe natũlũla, natũlũla. Na nĩw'a yu nĩvikĩte vandũ va kũlusw'a vu nũndũ ndyĩw'aa mũndũ kũndavya kana ku vala kaĩ. Nyie nekalaa nako, ninyie ĩkaete. Na wesa kwĩthĩa, yu wesa kwĩthĩa nyie mwene, nĩw'a ngoo yakwa yakyavũkie, vai mũndũ twĩw'anaa, ona nenya nĩw'aa ngoo yakwa yathũkie, nĩmũtũngĩthasya o ũndũ ngwendaa, nũndũ nĩw'aa kana kuu kambĩkie naĩ. Kamwĩsũkũũe kaa Agnes Wayua ethĩawa na mathĩna ma kĩ-mwĩĩ na ndaneenaa, na aie ĩtina wa kumaalũka nza wa nyũmba yoo mweinĩ wa mũonza, vala mwaitũ ũũ wakũnie livoti maovisinĩ ma Kivu kĩsesenĩ kya Imara Daima matukũ 30 ma mwei wa mũonza no kana kũmantha ũtethyo kuma kwa ngava sya silikalĩ. Nĩkalaa Mukuru kwa Njenga, Imara Ward, na nauma vau yu kũmantha nyie nĩ ũsũe wa kana nĩ ka mwĩĩtu wakwa, twĩkalaa o nake, tũmanthĩte o nake. Kana kaumie o nyũmba ĩla vati yĩtawa nthũku, na kana kaa. No weta kwa mũndũ w'onthe ũtonya kwĩthĩwa na ũtũmani wa ũndũ ũtonya ũvikĩĩa kũmwona mwĩsũkũũe ũũ wake, no amũvikĩe nthĩnĩ wa namba ĩĩ ya simũ, 0712695110. Kana no akũne livoti kĩsesenĩ kĩla kĩ vakuvĩ nake kya Kivu kana kya volisi. Kuma ke kanini, nyie nũngamanĩte na kana kau nginya kesa ũvikya myaka 12, na nĩngũvoya laja mũndũ o w'onthe wĩthaa akomania kana kau kana akona kakuĩtwe, tafadhali, wananchi, naomba, kama kuna mtu ako na huyu mtoto yangu, aende anipe. Sababu Mungu alinipea huyu mtoto akinipima akili, aone kama naweza lea huyu mtoto ama silei. lakini nilikuwa najikaza kulea kama mzazi. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mbua ya nthwa ĩla yĩendee na kweteelwa ĩvanĩĩwe kwambĩwa kyumwanĩ kya kana mwainĩ wa 10 na ũthela kyumwanĩ kya mbee kya mwai wa 12. Ũũ nĩ kwĩanana na Dominic Kyalo, ovisa mũnene wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Masakũ, ũla ĩngĩ waelesya kana mĩuĩle ya mbua ndĩthĩwa yĩ nzeo mũno vaa kauntinĩ ya Masakũ na yĩthĩwa yĩ nguvĩ vyũ. Aneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kya ũnengane masomo ma mwanya ĩũlũ wa ũtũmĩa ũtao wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve ĩũlũ wa mbua, kana weather forecast, kĩla kĩvikĩtwe nĩ ene ianda kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Aineena kĩkalonĩ kya maũvundĩsyo ma mĩthenya ĩtatũ ala matwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ mũkaawanĩ ũmwe, ovisa ũũ mũnene wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ĩno, Dominic Kyalo, nĩwaelesya kana mĩuĩle ya mbua ĩla yĩendee na kweteelwa ya nthwa ndĩthĩwa yĩ nzeo. Ndakũlya aĩmi maatĩĩe maũtao ala metha mainenganwe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve, o ũndũ ũmwe na ũla wa aĩmi, nĩ kenda maikese ũthilĩka. Mbua ĩno ya nthwa tweteelete yinga kyumwa kya kana kya mwei wa 10, katĩkatĩ wa kyumwa kya kana kya mwei wa 10 kũvika kyumwa kya mbee kya mwei wa 11. Na twĩkwatisye mbua ĩsu kũendeea o ĩvinda ĩte yĩasa ĩthele kyumwa kya mbee kya December, kala nĩ mwei wa 12, katĩkatĩ wa kyumwa kya mbee kya mwei wa 12 mpaka kyumwa kya kelĩ kya mwei wa 12. Mĩuĩle ya mbua ĩyĩthĩa yĩ nzeo mũno kwa vaa Masakũ, ĩlembeta ya Masakũ. Katĩkatĩ wa mbua kũkethĩa kwĩ na ĩvinda kũte na mbua, kwoou andũ ma agriculture makatũtavya kĩla twaĩlĩte kwĩka na mbeũ ila twaĩlĩte ũvanda, nũndũ wa kwĩthĩa ĩ mbua ĩ na matukũ manini. Maũtao ala monenganwe tũmaseũvasya vamwe na county, andũ ma county government, ila nĩ department ila sya county ta agriculture, livestock, andũ ma ũĩmi, andũ ma water, na kwoou ũtao ũla wĩthĩawa wĩnenganwe nĩwĩthĩawa wĩ mũseo, nĩkwĩthĩa wĩkĩte ũtetheanĩw'a na twĩ na support na department ingĩ sya silikalĩ. Kwoou wĩthĩawa ti wa mũndũ ũmwe, nĩ wa andũ onthe methaa mekalĩte nthĩ ma ũseũvya, na vamwe na andũ ma media ala twĩ namo makwosa ũvoo ũũ. Nake minista mũveani wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Catherine Mũtanu, nĩwaelesya kana yu mũvĩa wa ũĩmi silikalĩnĩ ĩno nũkwĩtha ndwaatĩĩa ũtao ũla ũnenganwe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve na kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmanewa syĩndũ ila syaĩlĩte sya ũtwaĩĩsya ũĩmi, o ũndũ ũmwe na ũmanyi ũla maĩlĩte kwĩtha naw'o mbee wa mbua ĩno kwambĩĩsya nthĩnĩ wa kyumwa kya kana kya mwei tũendete. Kĩla tũkwenda kwasya nĩ kana nĩtũkwĩthĩwa ona twĩnengane ũtao kũlingana na ũndũ mbua ĩkwĩtha yĩana, andũ maitũ mamanyĩke meitha maivanda malĩu ma mũthemba wĩva, na lĩu kuma vaa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kana andũ nĩmeetha matonya kũkwata lĩu, nũndũ nĩkũtonya kũka mbua nini, tondũ ĩla ĩngĩ kũnaĩ o mbua mbingĩ, na weethĩa aĩmi maitũ mainekwata lĩu. Yu kũtonya kũka mbua nini, kwoou aĩmi maitũ makavanda kyaũ? Nĩtwĩtha twĩmatavya nĩ kana wĩse kwĩthĩa maĩ no kĩlĩu mana. Kĩla twasya nĩ kana ala makwata masomo ũmũnthĩ maikathi kũia masomo asu mekale mesĩ me oka. Nĩtwamea mathi makaneene na andũ ala angĩ, na kĩla mũndũ vala ũthũkũmaa, o na ala ma makanisa twĩ o namo wĩse ĩthĩa nĩmatavany'a. Aĩmi maitũ katika Machakos County methe me tayari nĩ kana twĩyũmbanĩsye mbua ĩla yũkĩte. Nake Jeremia Mũteti, ũla nĩ mũĩmi kuma kĩsionĩ kya Katangi, Ũkamba wa Yatta, na ũla evikĩte maũvundĩsyonĩ aa, nĩwaelesya kana aĩmi nĩmatetheka mũno kwĩsĩla maũvundĩsyonĩ aa, o ndakũlya maũvundĩsyo aa maendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na ũtalo wa aĩmi ala mekũka maũvundĩsyonĩ kwongelangwa. Nĩtũkaa kũsoma masomo ma kũsisya mbua ũndũ ĩkua tũtanambĩĩa ĩvinda yayo. Ta ĩvindanĩ yĩĩ nĩtũũsoma mbua ĩla yũkĩte ya nthwa ya mwaka ũũ wa 2024. Masomo aa nĩmatũtetheeasya mũno yĩla twooka na twasoma, nĩ kenda twamina kũmanya mbua ũndũ ĩkua yĩana, nĩtũsyokaa tũkasisya nĩ mbeũ mũthemba wĩva ũla aĩmi matonya kũvanda. Na nũndũ twĩsĩ Ũkamba, mbua ndyuaa ũndũ ũmwe. Kwoou tũkũlya nĩ kenda wĩthĩe nĩtwetha twĩ na participants aingangĩ, nĩ kenda tũkaea kĩla ũmwe ainengane woni wake kũlingana na vala umĩte, nũndũ wonaa mbeũ iitonya kwĩka, na tũisisya nĩ nzĩa syĩva sya ũĩmi tũtonya kũtetheanĩsya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Daniel Mwongela, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩ ya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba ni safi na bora. Rhino Mabati kwa nyumba yangu, bei nzuri, hakuna kujuta. Fundi wanasema ndio jambo, weka mabati, maisha safi. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Mwene kĩvĩla wa sacco ya Kitui County Union of Saccos, Gladys Julius, nĩwaweta kana ilovia ila syaumiw'e kwĩsĩla Harambee mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũũ kwa kĩeleelo kya kũkĩlya sacco sya Mwaitũ Kitui ungu wa walany'o wa matangi syaumiw'e milioni 5.8 na ti milioni 8, o tondũ amwe ma Mwaitũ maũweta. Na ĩngĩ kũvyaĩa maũvoo kana ũla waĩ minista wa mang'alata Mũandu Penina Malonza ndanalikĩĩla mĩtalatala ya sacco ĩsu na kũmũweta Penina nĩ memba wa sacco na nde na kĩanda o na kĩmwe kya kwĩka mawalyũku ma mĩtalatala ya sacco. Ũũ nĩ kumana na nguthu ya amwe ma Mwaitũ kwĩyumĩlya na kũweta kana Mũandu Penina nĩwalikĩĩle mĩvango ya sacco na kĩmanza kya ilovia imwe sya vala Gladys waweta kana vai ilovia syaavikĩa na kwaa na amemba ma sacco ĩsu nĩmekwĩthĩwa mainengwa matangi matukũ 14 ma mwei ũũ, o tondũ mũvango wa sacco ĩsu ũnavangĩtwe. Onesmus Kyalo na maũvoo. Gladys Julius, mwene kĩvĩla wa Kitui Union of Saccos, nĩwavyaĩe itheka nzika ila siendee kana ilovia ila syaumisye kwĩsĩla Harambee mwei wa kelĩ mwaka ũũ, no kana kũtetheesya amwaitũ kũthooa matangi nĩ milioni 5.8 na ti milioni 8, o tondũ amwe ma amwaitũ manaweta. Harambee ĩla tweekĩiwe twakwatie 5.8 million nĩ kana tũkĩlye amama ma Kitui. Mũvango ũla twendaa kwĩkĩwa Harambee twĩke, twendaa kũtetheesya amama ma Kitui kũkwata kĩw'ũ kwa vakuvĩ kwa kũmaũĩa matangi. Gladys aiweta kana kĩeleelo kya Harambee kyaĩ kũthooea amwaitũ matangi ala makanengwa matukũ 14 ma mwei ũũ, na ilovia isu syaĩ sya kwaana, o tondũ amwe ma amwaitũ makwendekethya. Na sacco na cooperative tũthũkũmaa under bylaws, na twĩkĩlaa bylaw. So mwĩao vala wavika no mpaka ũthũkũme kwa na mwĩao ũndũ waĩle kũthũkũma. Na kyu nĩkyo tweekie. Ĩla kweekiwe Harambee, nũndũ kwĩ andũ amwe mataanĩwa after kwetha na changes sya maovisi. Nĩw'o mooni, nĩvo kĩtumi moonie ve andũ masenzisw'e ĩtinanĩ. Na ĩla makwasya Waziri Penina Malonza nĩwalikĩlĩĩle ũsakũani. Penina Malonza ti official wa union, ati official wa sacco, lakini nĩ member wa sacco yĩtawa Mariam Sacco. Is a member. Kwoou ti official na ti signatory. Anengane ovisi ũthũkũmi katika officials ma union, nithyĩ tũmũtavasya kĩla twaĩle kũthũkũma. So mbesa ila syeekiwe Harambee-nĩ, ila nasya nĩ 5 point million, nenda kwisyokela yĩngĩ nũndũ we have receipts, na mũthenya ũsu twambangi nĩtwanenganie receipts, mbesa ila syalika accounting. Twamina kwĩka kĩla tweekie, nde vandũ wathũkũmanaa na mbesa. Ovisi nĩwe withdrawals, ti signatory. Nde vandũ ũtonya kũkita mbesa ya union. Wĩ o vo nĩwaweta kana ũla ũnaĩ minista wa mang'alata Mwandu Penina Malonza na watetheesye kwĩka harambee ĩsu ya sacco nĩ memba wa sacco ĩsu na ndena kĩanda o na kĩmwe kya kwĩka mawalyũku ma mĩtalatala ya sacco ĩsu, o tondũ amwaitũ amwe manaweta kana Penina nĩwalikĩlĩĩle na kũalyũla mĩvango ya sacco. Nake mũandĩki wa sacco nĩwaweta kana mũvango ũla ilovia isu syaumĩisw'e kwĩsĩla harambee iitũmĩka vatanĩ ũla syaumisw'e na vai kũalyũla mũvango ũsu. 19 nĩtũnekalĩte nzĩ ma last month na tũnakwatĩanĩsya matukũ 14 nĩwe tũkalaũkyi matangi, na oyu tũendee na kũkwatĩanĩsya ũndũ tũkũmeva twĩthĩe nĩtwakwata matangi, na matangi mekwatĩkana kwĩsĩla kwa cooperatives ĩla yaku ĩkũya mũsyĩ, wĩ mũmemba, makeva ma cost sharing nĩ 10,000, nĩ kenda wĩthĩe nĩwakwata ĩtangi na ĩkwetwe nginya kwaku kyaũ nyũmba ya lita 2500. Ĩngĩ nĩmenda amwaitũ asu kũnenge Mwandu Penina Malonza ndaĩa mate kũmũvaka kĩko kya kũmũkonany'a na mavĩtyo ũtekĩte, vala maweta kana nĩ memba wa sacco na ve ũndũ o na ũmwe wĩsa kwĩka mawalyũku ma mĩvango ya sacco ya Kitui. Aka nĩnonie mitandaoni, vai mai memba katika any kĩkundi chochote, vai mbesa maumya, vaingwa kĩndũ meteelete, asu na achanangi, na ithyĩ nĩtwe distance namo. Mbesa sya iveti siigĩwa, mbesa sya iveti syĩ itangi, na tũisi kwĩka ata? Tũikovethya iveti. Nĩw'o kana ti w'o? Nenge kĩveti kyeetwa Penina Malonza ndaĩa nũ. Ota Vilingwa Movo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvea wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ wĩasya kana ndwĩleela kaũnĩ wa ũkitana na ũwau wa mpox, o na kwĩthĩwa syĩko sya ũwau ũũ ivikie itano kũvikĩĩa vau. Maovisa ma ũima wa mwĩĩ measya kwĩthĩwa vate na kũkũsĩĩwa kũngĩ kwa ũwau ũũ ĩtina wa masaa 24, nĩmekũendeea ũkunĩkĩla mĩvaka ya nthĩ ya Kenya kwa vakuvĩ me ngwatanĩo na silikalĩ sya kaunti kũloelya kana kwĩna mawonany'o ma ũwau ũũ. Kwĩanana na Mary Muthoni, mũandĩki mũtindĩka mũveanĩ wa ũiiti, mũwau ũũ wa katano nĩ mũndũ mũka wa myaka 29, ũla nĩ mũka wa mũwau wa kana wa ũwau ũũ, na ũla ũnatambũkĩte kuma nthĩ ya Rwanda. Aikũlya ala meũtambũka kuma isionĩ ila ivikĩwe nĩ ũwau ũũ mambe kwĩkala vaasa mbee wa kwĩsa ũvulana na andũ ma mũsyĩ. Cases that have been confirmed in the country. That is Taita Taveta, Busia, Nairobi, Nakuru, and Mombasa. When you have signs and symptoms which are very clear, that you visit the nearest health facility for assessment and treatment should the case be confirmed. Again, we also are advising that it is important to avoid any unnecessary travel to countries that are reporting mpox outbreaks at this time, and equally avoid direct contact with suspected and confirmed cases, because if you're caring for such a patient, again, use personal protective equipment. It is important to self-isolate if you suspect you have mpox. Also, avoid close contact with live or dead animals because, as you very well know, these are zoonotic diseases. It is important to avoid close contact with anyone showing mpox signs and especially sexual contact. We are really working very hard to ensure that this disease has been contained and controlled, that the spread is not gonna affect more Kenyans as we continue. We also want to reassure the public that our healthcare facilities are fully prepared to diagnose and treat mpox. And that is why we have collaboration between ourselves and the county governments, so that our teams are also trained on preparedness. We have sent information to them, guidelines, to ensure that they follow the procedures that are laid down. Kefa Okoth, ũla wĩna myaka 24, nĩwe mũsindi wa milioni 5 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya Shine Kenya Shinda Mamili Kama Bingwa. Kefa, ũla ũnathũkũmaa ta makanika kũya Kanga Junction, kauntinĩ ya Migori, yu e katĩ wa mamilionea angĩ 31 na ala manatuviwe. Akenya angĩ milioni 2.5 namo nĩmekwatĩie ilovia kwĩsĩla M-Pesa, data bundles, vamwe na airtime. Today we are very delighted here at Safaricom on the 6th of September 2024 to be coming to the end of our promotion, which is Shine Kenya Shinda Mamili na Bingwa, and a campaign which has been running for the past few months. We've had participation from across the country. Today we were announcing the grand winner who won, who is Kefa Okoth, who has won 5 million shillings to improve his life, but also an extra million which will go to projects that benefit his community. In total, we rewarded 30 millionaires from across the country. And also, in addition to the 1 million that each of them won, we are also giving them, through our foundation, 250,000 that will allow them to improve a project, to choose a project of their liking within their community, to improve the lives of their community. Safaricom has been known to be about transforming lives, to be about keeping Kenyans connected. This is our job every day, and we'll continue to do that in the future. Niko na miaka 24. Hii mchezo vile nilianza kucheza kwa Safaricom, nilikuwa nanunua credit *144#. Na buy bundles, na buy credo kila siku, kila wiki. Alafu siku moja Safaricom walinipigia simu, mi ni mshindi wa 5 million. Leo vile nimepata hii 5 million ni ukweli. Kwa ndoto yangu, shamba yetu ni kidogo, ninatamani ninunue shamba, nitoke nyumbani niende nikalie kwa hiyo shamba, ama nipande miwa hapo na mahindi. Watu wa Safaricom nimewashukuru sana kwa sababu mmenifanya nikuwe mshindi. Asante sana. Ndatĩka 10 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũnenengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwa vamwe, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.